So, kardom kadokave aphanta. So, neli channel along ke neli arje ke pini first lo chepaklang. Lasi pini neli nanglitum aphan nangkethan ponji lake neli pachum alom la WhatsApp status video kosonsi edit nangji ma lapente la AV Player kosonsi ke-use nangji ma. Laso aphuthak neli nanglitum aphan than pachini pon. Laso video nanglitum jongsi langle lang ponte description along link dolo. Hadak lang damnon. Neli haladak kethan pon ke la kosonsi edit nangji ma lapente kosonsi AV Player app download nangji ma. Laso aphuthak si neli haladak than pon chot. Sitame neli hadak abang template abang kosonsi download nangji ma hala abang neli nanglitum aphan nangthan thi, lasi neli template kosonsi download nangji ma lasi pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum jongsi ne channel along first time vang pute chiningri lo, la subscribe kang tha lapente adung bell icon bell kang on. Lapente like abang ke tini nelo, like lapen comment abang ke. Athema nanglitum jongsi like comment nangpinlo bonte neli video bonai bonta ning arong pon chetpo. Athema neli arje nangchepaklang ke pini first lo laso channel along ke, lasi kadokave aphanta chiningri lo, subscribe kang non. Lasi video abang le pangcheng pon na, video ke neli nanglitum aphan screen along si paklang ponpo. Lasi screen along lang ponte na. Kardom. To jirpo jirpi atum, neli non neli mobile screen along ma-etlo. Lasi nanglitum la mobile screen along ma-et te nanglitum ladak aphrangsi ke nanglitum majok along ta dui, laso app ke hala Chrome browser pu laso app abang nanglitum majok along ta doji. Lasi nanglitum la aphrang laso app open nangpo. Laso app open te nanglitum ladak tok nangpo. Neli ketok tang do hala nanglitum theklong tahai lo. La ketok tang do, lasi nanglitum dak lang-ik deno screenshot ra. Neli ladak berpo. Nanglitum ta lason thok ton nangpo, neli description along si link pipo, lasi nanglitum hadak pen download mepo direct. Nanglitum ladak vangdet pute nanglitum la athaksi along abang, la athaksi along abang nanglitum ber nangpo, la athaksi option along abang. La athaksi option along download pack of 100 AV Player template free Visualizer Pro. Ladak si nanglitum ber nangpo. Ladak berlo pulote neli along network abang slow hoi, lasi inglen chet. So ladak ber nangpo. Ladak berlo te nanglitum halason nangcheklang, neli along network me-edet masi der chelo. Sorry. So aber nanglitum pu aber pon nangpo, aber pon nangpo, aber pon nangpo, la aber ponlo nanglitum ladak theklongji download the template. Download the template pu along nanglitum ber nangpo. Ladak berde te ako nanglitum ladak theklongji download. Hala download pu along ber nangpo nanglitum. Download pu along berde te nanglitum ladak thekthu longji download link 1. Pare ako aber download link 2. Nanglitum la hini along mane isi ma isi le ber ta choklo. Neli non nanglitum aphan nangpaklangji lake neli 1 along berlo. Download link 1 pu along berlo. Anke nanglitum ladak theklongji hala 50 free template SD1. Nanglitum ladak theklongji MB lake 58.17 MB. Lasi nanglitum ladak la, ladak ber nangpo laso icon along. Ladak berlo pulote nanglitum download start phit po. So neli along download bomlo. Download start lelo jo. So download bomlo. Lasi neli download tang-et an nanglitum aphan nangpaklangpo. To jirpo jirpi atum, neli laso template abang ke download tang-etlo. Lasi laso template abang nelitum kosonsi ke-use nangji ma lapente konatsi ke-use nangji ma labang si non neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Nanglitum laso template lake nanglitum la file manager along si longji, athema laso template lake isi a-file si che-download ji, lasi nanglitum lake file manager along si longji. Nanglitum la file manager app open nangpo. Anke nanglitum lapu vang nangpo, la internet store along vang nangpo. Anke athaksi theklongji nanglitum la laso file 50 free template SD1. Ladak nanglitum ber nangpo. Anke ladak berde te nanglitum la lahai ke template side lo, lasi nanglitum lahai laso template kosonsi use nangji ma lake nanglitum aphrang ke AV Player app download nanglang, neli description along link pipo, ako nanglitum jongsi thekthe pulote neli aphrang video do, aphrang video ta description along si link dolo, hadak langmo anke nanglitum chinipo. Ladak pen nanglitum la Visualizer app isi, Visualizer isi select nangpo, neli non la 5 abang si select lo, 5 number abang. 5 number along nanglitum ber nangpo, koso abang si nangji ma nanglitum ladak ber nangpo, anke la ladak videos pu do, la videos pu along nanglitum ber nangpo. Anke ladak videos pu along berlo te nanglitum ladak theklongji AV Player pu, la AV Player pu along si nanglitum ber nangpo, la AV Player pu along si. Anke lason nangcheklang. Anke lason helo AV Player pu ahormu ke lahelo, mane template pu ahormu ke. Lasi nanglitum ladak isi ma isi alun dak select nangpo, lun select lake aha lapu arem na two three heri do, three dot do, three dot along nanglitum ber nangpo, anke la library pu along do, la library pu along nanglitum ber nangpo. Anke nanglitum aphone along kopi alun mai do, ladak cheklang-etpo, neli along lun kom-o, lasi lun dak nangcheklang-etlo. Anke nanglitum ladak jongsi kopi alun ma nanglitum bonaiji, dak isi ma isi alun select nangpo, neli lasi select lo. So guys, laso alun si neli select lo. Anke nanglitum ladak chevang thu nangpo, la three dot along ako ber thu nangpo, anke ladak vang nangpo la visualizer, la visualizer pu along nangtum ber nangpo. Anke ladak vanglo te bante laso alun neli non nangtum aphan nangpajutpo. Lahelo, anke nanglitum ladak background nanglitum photo chibidunji pute nanglitum ladak hala pencil icon do, la pencil icon along ber nangpo. Anke nanglitum ladak theklongji image, hala image pu la athaksi, image pu dak do-oji tame nanglitum hala athaksi along ber nangpo. Athaksi along berdet pute nanglitum, ako nanglitum ladak thekthu longji image. La image pu along nangtum ber nangpo. Anke aber la image pu aber ako dothuji custom image. La custom image pu chingden la khali box do-i la ik su la khali box along nanglitum ber nangpo. Anke khali box along berte aber ako laso nangcheklangthuji pick image, la pick image pu along nanglitum ber nangpo. Ke nanglitum gallery along kopi photo ma do nanglitum aphan nangcheklangpo, lasi neli non neli methang photo si chibilo. La neli methang photo lo. So, lahelo neli photo lo. Lasi nanglitum lason background along nanglitum photo, ajat photo tame chibidun me, mane nanglitum la status video along jongsi nanglitum lason video bonaiji pute nanglitum lason nanglitum photo chibidun me. Lasi video ke la-an cholo, nanglitum jongsi la AV Player along video da edit thekthelang pute description along link dolo, neli aphrang video hadak nanglitum aphan angton kadokave ta nangthanglaplo, lasi nanglitum halaso video along langdamnon, anke nanglitum thekpo. Kardom. To guys, pini video ke la-an cholo. Lasi mo next chetongthu nang, neli akimi video vangbomlo. Ilitum ta KineMaster along kosonsi video editing nangji ma, laso aphuthak ta neli nanglitum aphan nangthanponji. Lasi pini video ke la-an cholo, nanglitum jongsi non anta like pipelang pute like abang pi-ikdetnon, lapente aber comment abang pi-iknon. Lapente channel abang subscribe pilang pute subscribe kangkloknon, hala bell icon abang thengkangklingnon. Lalote neli video upload lote nanglitum theklongphit theklongphitpo. Lasi pini video ke la-an cholo. Lasi ka